2000 aningkan ASDC pen Sipai Mela chekak ke Francis Teron pen ke neli ke Amchora pen meya ra pen adang pulo. Neliphan arnelo, ta neli dunde. Lapen ako Congress ahut kame Chandra Singh Ronghang pulo. Neliphan sorsa kali. Aliphan chot ke pini ason neli kam klem nangkokpo. Government kedolong patibok nangkokpo. Lalo pute neli rat aphan langthekpo. Neli nuvet ke neli sai tiki tereng. Neli chongdat chot tereng. Same neli rat, neli don neli rat atum aphan ta neli matha nangkok. Neliphan nangkejok utar same neli matha nangkok. Tovar ingpi ponpe pulote lahai atum ke government avarsai ta longdelo. Government ajob ta longdelo. Government along hemso hemsar atum longlelo. Laso apotsi neli, neliphan nangkejok utar ASDC pupe, KSA, KNCA pupe, ba Congress BJP pu neliphan ke kaprek political party neliphan bhunang jok ke. Lasi helang teman neli khangpling chok ke daji. Laso apot chot neli ke jongjung ale pu ke pini tame neliphan nangkarbok 28 lakhs endet pu, 28 lakhs kali neli hiki ta chen longle. Jongsi 28 lakhs endet pu nangkepudun si enamdetlo, neliphan nangthon si nangkokpo. Lapen alangtum neliphan red handed nangputhek ma. Kodak lo neli tangka chen. Neli hiki he tangka chen neli ke. Ke 28 lakhs la. Alangtum pu pame sime. Lake la, labang alangtum jongsi nangpu pame. Thekthedet pulote labang alangtum bangsi phusi ko. Neli jongsi manhani case pidet pulote alangtum neli thakthek ini. Chak tovar ave. Kodak pen neli tangka chen. Mat pen tangka chen. Neli chen ne jok penta. Muthe neli sorkar along dodunkoklo pulote neliphan nangpi ale pulote lake neli rat aphan rap longpo. Lahelo le chen ke. Neli sorkar along dodunkok pulote MAC Hesing Rongphar pen chingvaipo. Tuliram Ronghang pen chingvaipo. Rat aphan long rappo, rap longpo. Halahelo neli le chen ke. Tangka chen ale le chen kali. Neli jongjung aphan le chen kali. Athe neli. Pini ke nelitum ke ASDC ke Socheng pen ke bang pharo hini ra bang thomkep. House. Bumper scheme kedeng pondolo non Howraghat pen ha Hamren kedamji atovar dak, over bridge lason sa doji kaprek kaprek doji ningthelo. Lasi lason athaksi mane Team Karbi Anglong atum pen cherap chirilo pulo nelitum ASDC along kedo abangphu atum same alangli pen lahai a development aphan ke-advice ba kacherap cheroidunji aphan nelitum ninghang. Lasi ningthelo, Hemprek sitame Doctor Tuliram Ronghang Team of Karbi Anglong pensi government pressure pinangpo. Laisang ke youth section atum aphanta jongsi sakori nangji pulote alangtum aphan cherap pensi youth section sakori longpo. Lapen 200 puri puri tame pachun nangji pulote alangtum aphan cherap thusi la tu puri puri ta pachun nangji. Kejutsi kadokave pini regional party a-leader lapen ako ruling government a-leader atum sitame leader hiyan atum nokbe hiyan atum chingrum thu titi ke Karbi Anglong ke nahok detpo. Non border abang nangkepet. Lapen ako kaprek kaprek pini bang atum ilitum Karbi Anglong aphan longle nangkepekon lason dopiklo lasi lahai an sitame ilitum cherap pen chunji. Lasi nelitum abangke mathasi pini Doctor Tuliram Ronghang leadership along lahai alam he kachingvai ke joike pen patu boksi pini BJP along join nangkok. Kedo apotsi kedamtang leader ma chepangrum nangpo, lapen akimi leader vanthu nangpo, lalite ke ASDC ke ingtang un-elo. Lapen ako regional party se bet bet APHLC asong mehang theklo, ba kaprek independent party do mane electoral politics abang ke, labang ke cherap rap ke hai un-edetji. Athe ruling government, BJP le punon, Congress le punon aphan kehai nangji pute regional party ke sivat nangji. Nelitum bor-ipiklo kedamtang ningkan pho tame je APHLC asong pen sitame nelitum a party le prekjam puta isi umbrella organization electoral politics pen pathura penang pu nelitum wane chipiduklo. Tame chipiduk nak, tiyo ta por abangke chokchedet. Lapen national party sitame Congress pen sitame nelitum alliance dodet nang puta chingvailo. Wane ke bor-i sitame chokchedetlo. Laso pen ajok neli pini theklonglo je ASDC ke la non ateng pulote to Hemprek ta hang thekthe lapen sorkar cherai ende. Lasi laso kesung dokok pen ajoine pen abangke atovar ri nangkoklo. Nonke kapangrum pulote langnametlo pulote leader si an mangsi pha chingrum nangkokpo. BJP along do leader le punon, Congress along do leader le punon, regional party along do leader le punon, leader mangsi pha se pangrum nangkokji. Je isi ajakong pen sorkar along pressure pele tiktik ke 244A ke pachun.